na Lochlannaigh. De réir chéile, thuaille na Lochlannaigh, bhí na rudaí ála a bhí ag na manaigh na manistracha. Níorbh Críostaí a bhí antu. Thosaigh siad a gonsaí na manistracha chun na rudaí ála a ghuid. Cloigheach. Mhara na Lochlannaigh na manaigh na hionsaíse. Thosa na manaigh ag tógáil forgan na bhárda ar gléú cloigheach chun iad féin a chosaint. Bhí an cloigheach tíomhthír den séipéal deag ná. Bhí an doras ar aghaidh an téipéal agus go háirid suas sa túr. Bhí ceithre urlar ar cloigheach de ná. Bhí fuinneog ar gach uile urlar chun an solas a ligean isteach. Nuair a tháinig na manaigh na Lochlannaigh tíoch, bhfuil siad an clog sa cloigheach. Bhálaigh na manaigh na rudaí lóchar a lug, agus thug siad isteach sa cloigheach iad. Bhíodh prócaí uisce agus áróir acu sa túr. Nuair a bhí gach duine sa cloigheach, chaireann siad a níos an tréimre agus dhún siad an doras.